her to blow. Hello. Blow! Ano ba kay ate, oh? Dalawa? Blow lagi. Ano ba ate? Ay, isa. Blow the candle. Bablaw ni kuya yan. Ate, may tumatawag sa cellphone niyo. Ate. Kaya. Kaya. Blow, baby. Blow, baby. Ayaw mag-blow. O kuya, blow mo na kuya. Blow, 1, 2, 3. Blow! Yay! Another one. Isa pa. Yay!